Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket naggapo. Iti pagama nagpailingad itinagan a Marina at taga Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Gapo iti kinaistrikto nga ina, agmay may sa akon ita. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Marina. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nana, ada ka din ni Jury? Aday di kwarto na, agin ina na. Mabalin ka diya madisturbo, Nana. Ada ko mapangawisak kan kwa na. Sa dino, Kasaran, Nana. Agkasar nga minti may sa kadagiti nakaadalan mi iti high school. Kaya't ko kumangawisan tamapan kami dumaray. agin ina na kunakmet. Saan ka de? Sabado mat inton bigat, Nana. Awam mat trabaho mi. Na, apay, saan ka kadi ang makaaw-awat? Ay, uray, kasauklaan nga rod, Nana. Talagan sana kapsot ti utot mo anya. Saan mo ang maaw-awatan ti sao? Di mo amo, ti kaya't asawan, ti agin ina na. Ay, sige nga rod, Nana. Mapanakon. Maawatan mo't gayam. Apay adidak man larin ni Ingmat nanang idim may ni Sally. Di mo pa'y kaya, tanaka inanaka. When angam nakapanak kumamot iti kasar ni Melanie. Anya mo't ti aramidam ijay ngay. Mangan, ano mo ti makandi ti balay? Saan laeng mo't amangan nanang? Ngam siyempre, makitak dagiti kakaiskwela ak anabayagan ajak nakita. Anya ngay ti maganab mo no makita mo ida. Ada maitad da pagsaya atam. Sikapay ket di ati mangtod ti kwarta iti agkasar. Katrumbong laeng mo't ananang. Tatulong mo't dayjay kadagiti mangrugi nga agasawa. Saan nakakagura no saan ka rineeng? Takayat ka laang ang makainana. Agyaman kakit di kanya ka. Tanakainana ka husto. Anya kayo mo't nanang. Apay aya akasla saan nyo akayat arumrumwarak. Ti kayat yulatan katrabaho balay ti ayan ko. Ay katuan anak ko, tailik-lik-lik ka nga ron. Iti pakadaksam. Agyaman kakit di Tanda pa'y ananang mo amang kit-kita. Iti pagsaya atam. Kumayak man nagpasyar, nana. Asinaw ti umay mo pasyaran. Dudwa kayo mutlaan ka ni Jory dito'y balayo, nana. Alangan matada kayo ti pasyarak. Na, kaya't mo tatapisan ka. Ay, saan nana? Joke lang dayjay. Barang agkatawa kayo. Joke taropam. Pumanaw ka. Nana, pasyar ko mati anak yo. Saan amabalin? Apay ngay? Saan akasken ka aman nalunlaang ti kayat ko amang pasyar iti anak ko? Uray man nalo naklaan, nana. Tanagagatak mat. Ken ipasiguradok. Ngay ayadag, kan saan ko alukwan ti anak yo. Ay, awan bibiyag ko kadagita kay bagbagam. Pumanaw ka kitday! Apay mo't akas jay tinarami jo kin ni Andre nanang. Ay, liklikam day jay, no agaram ken ka. Apay mo't nanang. Kat nasingpot mo't ni Andre. Awan bisyo na kan nagagat. Oray pay, ado, ti adal dita akasken ka. Apay ada kayo ti agpili iti umay mang pasyar kanyak nanang. Palubusan nyo mo't kuman ni Andre nga umay mang pasyar kanya. Basta, jak kayat kunak. Di nakman suksukiran si Kajore. Siyak ti inam. Kat siyak ti adadama ka amaw iti pagsayatam. Ay na, madimot ati kasta manang. Anya ko matimade iti naramid ko. Tao ni Andre, anapan iji balayaw. Pinastrek mo kumalat taa. Jak garod kayat day jay apara iti anak ko. Saan mat asika ti makiasawa manang? Apay ngay asika ti agpili. Rumbang laang akita at mo ti pagsagma kanji anak ko. Eso nga ron pinagadal ko, tapno na pintas to ti biyag na. Eta, bay akit din nga agsagmak laang iti manalon. Ti importante, saan atambay ni Andre manang?
Nagagat, kan alawa mo titalon da. Ay, hiuray pay. Diyak kaya ti manugang aman nalon. Tay ko mamangup opisina mo ta. Gapo ka di mangup opisina ni Jure? Iso amangup opisina mo ti kayat mo amamanugang. Ay, katuan ah. Ay, napili ka mat anya manang. Kat agpapada tayo laang mata marigrigat. Day tangarod kat. Marigrigat kami lang arudan. Sakat narigrigat man ang tibiyag ti pakiasawaan ni Jurey. Di nakarkarong agrigat na. Awan ti marigrigat manang no nagagat ti tao. Wan angam sang kasapul sang kaapoy ako nada. No agsakit kan awan pa'y pangalaam iti pagpadoktor mo. Saan mo't nga amin anak ki asawa iti baknang kat naragsak da? Ay, di kan agrason dita. Basta diyak kaya ti manalon a pakiasawaan ti anak kaw. Period. Di ka pa'y kat agyaman tao may dapasyaran iti balayo ti anak mo. Dagiti dadduma di tangay. Iti kalkalsada nga agar aram da. At da panunot ti anak ko. Saan mo't nga tanga agpaaram laktan iti kalkalsada. Kasano no makitaray, gapo iti kina-strictom. Ay na, nakarkaro manen asaan ama aramid di anak ko ti makitaray. Aramid laeng ti awan panunot na ti makitaray. Na, nagalibtag kamot anya Andre. Pimanawak laeng beay, adakan dito'y balay. Nanang, agtungtungtung kami laang kini Andre. Palubusan na kami kumamot. Ay, sana mabalain. Ala, pumanaw ka, si lalaki. Nana, ikan na kami kumamat iti sumagmamano a minutos. Saan nga rod mabalain? Saan kayo kumamot amang bastos, nanang? Siyak pa'y ti bastos itan? Daytoy alalaki ti bastos. Saan ko lang arudan a pinalubusan? Ngam empelit na pailaan ti imay dito'y balay ko? Gapota kayat ko aligal ti panagaran ko iti anak yo, Nana. Ngam iparit yumat. Gapo, tasaan ka akayat? Nalawag ka ni kan kadayta. Sige, Andre, mapankan. Kat pasensya ka na kumana. Sige nga rod, Nana. No saan yo akayat ti legal a panagaran? Armaklatan ti anak yo iti Facebook? Bastos ka talaga, lalaki! Hey, pumalaw ka! Nasakit ka di tinagam mo kanyak. Iso adinak kasasaaw. Gapo tamaditer aramidan yun, nanang. Apay, ayang nga isakit mo day dyan lalaki. Manalon lang arudan, adapay pilpiluso po na. Numaam-am mo yun laang ni Andre, nanang. Nasingpad. Apay, kayat mo day nga Andre. Diyak ilibak, nanang. Adda pa naggusto kini Andre. Anya, day a klase ti tao, ti magustwa. Awan problema kini Andre, nanang. Saan ka pinagadal? Tapno agtindag kalaang, iti may saman nalawn. Anya nga ruti kayat yun, nanang. Gaputa pinagadal na. Tung palakmatan amin apagayatan nyo. Rombag laang, tati pagsaya atam laang, ti pampanunutag. Umawawag mo't ni Jure. Hello. Nanang, sa anak nga agawin inaarabi. Iti anya agapaw. At dapas ka balay na sali. Birthday na. Iso ang makiawin na balay na. Kat ijayak ang maturo. Ay isan amabalain. Agawid ka, itamot laang. Sa anak ko maubing nanang. Ang bukod arami na. Iso nga ikandak kumamit iti waya-waya. Saan ko manatangkan ti ulong? Kaputa dakkal kan, sukiran na kaon. Karbangak mat siguro ti agbalin anaragsak nanang. Saan ang kanayon lagtan nga ikulkulong da? Saan ko maanatangkan ti ulong? No ko nakagawid ka, agawid ka. Sa anak nga agawin ita arabiin nanang. Dahita ti desisyon ko. Bye. Ay, mabit lang! Na. Initap na. Na, talaga bang rugi na ko nasukiran day jay ajurey. Ha! Makita na inton na agawin! Tinumpat. Kaano pa'y anasursuro na kon asukiran, ha? Apay nga awan waya-wayak, nanang. Apay asan ang mabalin ang makiragrag sa kakmat kadagiti kagayam ko. Dayta ka day tinasursurom iti day jay nga Andre.
Apay apabasulan nyo ni Andre. Gapo ka ni Andre. Nasursuro mo ti sumungbat kanyak. Gaputan na karon kan aramidan nyo kanyak, nanang. Sa anak ko nga ubing abasit. Di nagsumba-sumbatan na kasta, no di mo kaya't atong paon ka manan! Mayak, na kaya't kakasarita, Sally. Apay nana, anya ti bagayo? Ha, nagpuskol mo tarupam, amang isungsong iti anak ko. Ni, anya dito nga ibagbagayo nana. Anya nga insungsong. Inawis mo ni Jure, iti nagkasangay ka, kat pinaturog mo pa'y ijabalayo. Dakas ka din nana. Diyak mo't pinaybayan ti anak yo. Nakaawit mata na sayaat. Ambom ka di, adyak kaya't amakiturog laktan ti anak ko, itinusadino laditan. Ni, sa anak mo't nga asino la dita nana. Gayem ko mo't ni Jory. Kan amok mo't akitaan ti pagsayaatan na. Saan ka nga grason pa'y? Inton ba minsan, di mo naaw-awisan ti anak ko. Nalawag. Gayem ko ti anak yo nana. Rumbang laang nga awisan, no kasdyan nga dapaskan. Anya lang ti kunana ngay, no saan ko nga awisan. Talaga ang nalabas tar aramidan nyo, nanang. Apay manal. Napan kayo pa'y iti balay dasani. Tapno pagungtan nyo lang. Na, tatalaga gayam anagipulong di nalaing agayam mo. Saanan anasaya at tar aramidan nyo kanyak, nanang. Pagbalbalinin dakon nga ubing. Maawatam tumot laang ti amin, inton adamot tan anak mo. No addanton anak ko, nanang. Pulos to ajak aramidan dagiti aramidan nyo kanyak. Apay, dakasak nga ina ti pagkitkitaa. Si kalangarudan ti iyal alikakak, ngam si kapay ti agreklamo. Ti bagbag iyo lang ti pampanunutan nyo, nanang. Saan nyo ama panunot tirik na? Imay manen nagipulong ti anak mo kanyak, agsangsangit. Kat, nakarkaro manan arinobrobam tirik nana. Imbagam ko mga husto ti aramidan, taparamot laang kankwana dayjay. Ay na, saan mo ko mga orayan ang mapunuan jay anak mo kan ka? Di mo orayan, agumura kan ka. Anya ti kayat mo asawan. No di mo kayat nga agrebelde ti anak mo, ay baliwa mo ti tratom kan kuana. Siyak ti inana, iso ti rumok makanya, saan kat asyak ti rumok makankwana. Ala, makamu ka. Ngam ibagbagakan ka, maor-ornong ti sakit tinakam, ti anak mo kan ka. Parbago na. Diyak mo't narik na bimangon ni Jure. Apay nga tangay. Bumangon ak manlaang tamapan ko kitaan iti silid na. Ay. Ha? Awan dito'y silid na? Nay, adda papin anak kaparabaw iti kama na. Nay, alaag man. Ha? Na, surat na ba dito'y? Basag. Dear. Nanang, pasensya kayo. Namjakon ka ba ilantar aramidan nyo kanya? Kaya't dakon ang pagbalinan arobot. Kaya't kumunti agbyag anawaya. Iso anak itaraya kun kin ni Andre. Agawid kami iti lugar ti nana. Amok asaan nakabay-bayan ni Andre nanang. Sapay na kumata maawatan dak iti dayto nga inaramid ko. Kat sapay kuma, tamak kaamiris kayo mantan. Ang subli ang tumadlaan. Kat namnama to anak balbalong kayo. Na. Apay naramid na ito'y ni Jure. Pagsayaatan na lang mo ti pampanunutak. Apay apinanawan na ko. Nadlaw ko ngamin iti panagsasao ni Jory. Analaos ti sakit tinakam na. Ngam jakmat impagaro, amakitaray ka ni Andre. Pagkabasulak ka di. No tila ang pagsayaatan na ti pampanunutak. Ay,
Nalabos mo't ngamin manang. Tanglamatan ti tangad na. Urayat latan di pa nagsubli na. Kat into nagsubli, bumawi ak tulaangan. Saan kunton nga is-istriktuan? Mala, nasaya at nga rodno kasta. Kat sapay la kumatag suplinto ti anak mo. Aging ga ita, ururayak pailaan ti anak ko, Mr. Lonely. Nakasaritak ngem iti cellphone laeng. Kat nasaya at met ti kasasaad na. Ngem mailiwak unayen iti anak ko. Tuy pagayam mo, Marina. Agyaman ak pagayam Marina iti da iti apakasaritaan. Ket ti makunak, anusam nga urayan ti isasangpet ti anak mo. Tano saan mo kuma asinubraan ti inararamid mo idi, saan kumamet anak itaray. Bueno papagayam, ingkay nangigan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Marina at taga Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kan itimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Kan sound effects, Joffer Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinaga na Pablo. Manipod syudad ti bag. Yo, kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Gapu iti kinalastog ko, gimura kanyak ti anak ko. Ket na ibabainak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Pablo. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. At dariyon yun may kadagiti batchmate ko iti high school, anak. Kaya't kukuma ti dumaraay. Ay kat mapan kayo tatang, iti kasta. Agkikita kayo mat kadagiti nakaadalan nyo iti. Saan nga ta nakababaing? Apay kumamot anak kababain ngay. Kasla ngamin nagbabak ng matkandag iti batchmate ko. Kasla siya lang ti sana nakaadal. Kat anya kumangay. Tinapatag, ti pa nagkikita yo. Saan kat ati estado ti pa nagbiagyo, tinapatag. Awan mo't kwarta kamapan. Kan kunada, tunggal maysa. Agitugot iti makan. At dakan ka noan niya ti kabaalam nga iser. Ala, siya akong ti makaam mo. Ikan kayon iti kwarta. Kan agluto ak iti makan. Ay, uray saan kan nga agtaktak nga agluto. Gumata tulatan iti ruwar, iti naluto ang makan. Ah, ayun nga agpaiso. May mayat pa'y, tata. Ayos! Dakkel matin, ana ito yung 5,000 nga intin kanyak ni Jinke. Nga aramata kadumar ay iti-reunion minton bigat. Tangay bagada iti group chat. Anuan niya lang ti kabalan nga i-share. Di oray sana kaon nga gitugot iti makan. Sandak tumad siguro apagawiden no awan itugot ka. Sana balik. Nagbabak ng damit. Nadaming trabaho da. Idinto ta siya. Awan mo trabaho. At damon dito. Ni Olga pan nakalider may ti umunang asin kag. Nay mga oras mo, Olga. Oh, ada ka matgaya man, Pablo. Ay, kakadwa. Adan ni Pablo. Nay, si kadaytaan, Pablo. Si kakadidaitan, Pablo. Awan. Si kamot ni Marisa. Saan ka day? Gusto ka, Batch? Ay, na. Talagaan nag-uubing ti itsura yu Sa nakas kanya kalakayan ti itsura. Ay, si kalaang ti mangibagbagay ti day dabot. Na,
Ay, si kakadimot ni Selmo. Gusto ka, Batch? Ay, naguguwapo kan napipintas kayo talaga. Ah, Pagkada kayo tada trabaho yun. Sakngay, may sakla nga marigrikat. Ay na, di mo unay tagibasitan ti bagim. Saan aday tati importante? Ti importante kat nagkikita tayo. Ket pasinsa kayon Batch. Ta awan awit ko din maray. Sa anak ko man nga umay ta mabainak. Ngam talaga lang amin na kaya't kayo ang makita. Saan ang problema dayta? Sana bali tanagadumat ng timakan. Amagan pa'y kitdi no saan tayon ama ibus amin dagiti makan. Agpaiso timbagan ni Olga. Ala, agtugtugaw tayo pa'y tapangururayan tayo kadagiti daduma akabats tayo. Adupay ti awan. Tagay adupay ti makan anabate. Agbalkot kayon iti iyawid yo tapno saan ang masayang dagiti makan. wait, Olga. Oy, Pablo, anya pa'y laagtar aramidam dita. Agbabalkot da aminan, si kalaagan ti saan. Ay, sana bale ta nanganak mitay. Awan mo't sirko. Iso nga uray sa anak ko nga gibalkaut. Anya ka kadi, mapankakit din ta isupay nga iyawid mo. Alala, agunay ka ditan, sa nabali ta adupay tinabate. Ay, ket, sige nga ron, Batch. Agyaman ako na kada kayo, Awan anya manabats. Kumusta nga iti reunion nga inatindaran nyo, tatang? Kan apay anagado ti awit yo. Ay, ipilit damit nga giyawid kami iti makan. Taado nga ron tinabate. Kat anyamot nga ti ginatag niyo, share yo. Ay, kwa. Pansit kan prutas, anak ko. Kat, naragsak ka di matlaang ti party? Ayun, nagpa-games na pa'y. Sa idikwad, nagsasala kami. Nagiinom kami. Hanggang saan nga arak ti hilig ko. Nagpulutan na ka nagpulutan kindi kaiso na nga do ti karne. Nasayat mo't nga rod nag-enjoy kayo. Ay talaga, na-enjoy ko iti kastauna iti reunion may anak ko. Ay, nagsusukat kayo matatang. Handa ka nila kadyo ita? Ay uwan, Fredo. Mapanak mamit agaliwaksay. Handa nga rod kwartayo. At damot na bati, dyan ni Jinky di kalman. At akin ka kaya't mo anayunan. Sige. Lain nyo dito isang aribo. Handa na yun ti kwartayo. Ay na, agyaman akbaro ka. Talaga nagsimpet ka manugang ko. Basta saan nyo nga ibarbartag ti kwartayo, tatang? Amumet, saan nakagin inom iti arak. Igatang ko lang iti kanag, ngam ti igatang ko iti arak. Nasayat nga ron no kasta, tatang. Sigurado ang mabsugak manin ita. At damat kwarta, di bang restauranak? Oh, Pablo, ada kamot ditoy. Ay, si kamot gaya Marisa. At may saka ka day. Wan, si Kangay, agmay sakamat. Ay, uwan. Umay ka dito'y lamisaan ka, tagka lamisaan tan. Hanggang naka-order ako na. Makamuka mo tan nag-order iti kanam. Oh, sige nga Rod. Apo Marisa, talaga nakapimpintas ka man. Agpaiso, Pablo. Katuan man. Sikat, ikapintasan ka dagiti amin nakabats tayo. Di mo's istorya ang tikasta. Tanakababain mat kadagiti kabats tayo. Ay, sa nabali atawan damay. Si kalang mati makangkangay. Sa dino nga rodan ti papanamita. Ay, kwa, agpalingkay ako sa kagawid. Binaon na kami ti anak ko, sakti agpalingkay. Ay, mabalin ka diya si kalangin ti mangbayad itikin nanta. Sakto matinton sumaruno. Ha? Alan sa nabalita nakapimpintas ka. Kan napimpintas nga amang tibiyag mo ngam iti siya. Apay, saan da ka nga ikikan iti kwarta na kita anak mo? May salang ti anak ko. Anya nga iti trabaho na. Mangup opisina. Oh, matlagayam.
dumawat ka iti kwarta. Si kamot siguro tinang paadal kan kuana. Ay, saan ay? Kababain mo? Tatang, nag-friend request mat kanyak ti Maysa kadag iti batchmate mo. Asinaw. Marisa, tinagan na. Kay, inaksip mo? Una, Nagkita kami ngamin, hindi kalman kay. sa dino. Iti may sa panganan. Kasta ka di? Balo mo tinday ta akas kanyak. Di yung ibaga, kayat yung arman. Nay, awan plano ko na mga asawa anak ko. Awan mo't lang pangbiyag ko iti agbaling nga asawa. Nasaya at mat nga ruday ta, kapanunutan niyo. Oh, Bats, si kamot gayam ti masabat ka. Oh, Batch. Kumusta kan? Sa dino may tipapanam. Ay, ketag pasya-pasyarman, Bats. Kakaisuna Domingo ita. Tangay nagsabat tamat lang. Mapantapay mangan. Dandani mo tin alas 12. Ay, day, tati kasayaatan nga imbagam, Bats. Ala, mapantangaro din, Batch. Mabalin ka di asikapay lang ti agbayad, Bats. Ay, kat magsibayan itikin na Batch. Ilibre na kun a, Bats. Sa nabali, tamay mayat matlang nga amang ti kasasaad mo iti biyag. Ay, masiguradong ka di amay mayat kanyak, Batch. Kat nunak ko na ni Marisa, anag mayat matgayam ti trabaho ti anak mo. Kan uray ti asawa na. Uray mayat ti trabaho da, tadidak matikikan iti kwartak. Awan mo trabaho. Kastaya. Ay, kahit dumawat ka kat nusikan sa tinang paadal iti anak mo. Ay kadun takapigpig sakpay iday. Itakat jakmat makatrabaho niti construction. Isungarod a dumawat kamot iti kwartam iti anak mo. Mabainak a dumawat, Batch. Ta isuda met nga raw timang pakpakan kanyak. Hello, Batch Olga. Apay nakawag ka? Antay bagam? Ko nga min, Batch. Birthday kitol Sabado. Imbitaran kayo ko mga umay dito'y balay. Tatamat pasit na pagsasakwan tayo. Ay katuon, Batch. Namnamaam ti umay kaw. Okay, agyaman ak, Batch. Dayjay lang ti bagak. Bye! Bye! Ibagak manen kini Jinggay. Tapno ikan na kiti kwarta. Ibagak agumatak iti regalo. Nauray sa anak mo tagumatak. Happy birthday, Batch! Pasensyakan awan regalo. Amumit nga awan makukwarta. Maawatak, Batch. Tinapatagkat na kaumay ka. Ay na, agyaman na ka. Nagsisingpet kayo lakit din na batchmate ko. You're welcome. O ala, mapankamat agaw iti kanemon. Aday jay abanda da Marisa. Mapankan makisango kadakwada. Ay, sige. Mapanak nga rudain, Batch. Batch. Mabalin ka di tiyag take out iti lechon kan iga daw. Ay katuwa na, Batch. Magalakalat ta. Pasensya ka, Itaak lang amin na makaraman iti kakasta amakan. Kasta ka di. Asino ay ti kabalay mo? Ti kakaiso na nga anak ko, kanti asawa na. Anya ka di ti trabaho ti anak mo? Mangup opisina da iti asawa na. Oh, matlagayam. Imposible asan da ka ba ulan ti gumatang iti naimasamasida. Ay kahit agtip-tipid damat siguro, Kasta ka di. Ang sa bagay, narigat mat nga agpaiso ti biyag ita apanawan. Mala, nayunampay nga ron ti balkutam. Imbag lang adda abastom. No kunamat aman mano kaamakaraman iti naimas amaka. Ni, nagadumot dagitan nga inyawid yun, tatang. Ay katun tabert dyan nga ro tinapanak.
Amangan mo to ibagada, mabisbisinan kayo. Kababain. Saan kayong ton nga awit pa? Ay saos, sayang mo't no sanak amakayawid. Adumot ti sagana da. Nakipangan kayo lang arudan, agyawid kayo pa'y. Normal day taitan, anak ko. Malakit din, mangan kayo matain. Nangan kami, tatang. Aya, ay kat irif ko nga roden dagito ya. Imbag tula ka nagtumanain. Sa dino ti papa naman ako, Domingo mat ita, awan mat trabaho yaw. Ada kayat na ti makisinarak kanyak, tatang. Ada ka nun napatag nga ibagana kanyak. Ha? Asino anak ko? Maamuan yung tulatan, inton sumangputak. Kayat ko laang ang maamuan, noan niya ti ibagana. Kunakan kwa na, nga ibagana laangan iti chat. Nga may mayat ka no ibagana iti personal. Tapno mailawlawag na anasayaat. Amangan ka no ngamin no masaira. Ay, kasta ka day. Alang araw, saan akong arumwar ita. Sakpay laang tiagyan, dito'y balay. Oh, saan kayo arumwar ita, tatang? Si Kangay, rumwar ka kaday. Tano saan ka arumwar, edi sakti rumwar. Ada ka din napatagapag nayo, tatang? Awan matkit day. Pag napagnaaklag, tamakasikurmat yung kukulong dito'y balay. Ala, da kayo nga roden ti rumwar, tatang. Awan mat kwartak, barok. Saan na kayo nga inikan ni Jinky? Ay saan Taimbagak mat nga may nasaan nakarumwar. Sige, mabit lang nga rod. Taikang kayo iti kwartayo, tatang. Talaga ka di akayatdak nga ibabain, tatang? Apay kumangay anak ko. Apay nga kastamot tanti ibagbagam kanyak. Nakisinabat kanyak dagiti batsyo. Anya timbagbagayo kadakwada. Asaan kayo nga ikan iti kwarta? Asaan kayo ang makaramraman iti naimas amakan? Nga agtiptipid kami nga agasawa? Kwa anak ko. Saan ka di nga inikan kayo mat iti pag-share yo iti reunion yo? Kan inikan kayo iti paggatang yo iti regalo yo? Nukurang? Di ibagayo kumakanyak? Saan kat asar-saritaan dak kadag iti batchmate yo? Siyak matan ti agbalin adakas? Madi ka no nga imimutan tinaganak? Kunkunada kanyak? Apay, inimimutan kayo aya? Pasensya kalakuman anak ko. Ijak na panunot ti bunga ti naramit ko. Ti bagitlag ti napanunot ko iti daytagon daway. Kasauyo dagiti kabatsyo. Asaan apod no dagiti imbagbagayo. No kayat yung nga ikan kayo pa'y iti kwartayo. Ay, uwen anak ko. Ibabawik dagiti imbagbagak. Pakawanin nak anak. Nagkidawak iti pamakawan kadagiti batchmate ko. Naibabainak ngam awanen na aramida. Jak pinanunot ti banag ti naramid ko, Mr. Lonely. To'y pagayam mo, Pablo. Agyaman akmang Pablo iti dayto apakasarita nataangan kan. Ket ammo ti dakas kan saan. Ngarod, sakbay nga agaramid tayo iti addang. Panunutin tayo pa'y nga umuna no nasaya at dayta ngayon tayo aramidan. Tapno saan tayo nga agbabawi, iti udi na. Bueno papagayam, inka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingan di tinaga na Pablo, iti syudad ti Baguio. Tampok dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan arine.
Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nasulisugak ket day tatiga po no apay adanda ni napukaw ko ti babae nga ay ayatek. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Rene. Dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Abay akas takam ten. Kasla maikul ko lang ka. Kan adayo akanayon tinakaiturungan ti imatang mo. Kasano day tuyon, Rene? Nalugi mo tan tinegosyo. Kasano pa'y tibiyag taitan? Kasapulam ka ni ti kwarta. Ik-ikan ka mat. No agkurang, ibagamlaan, taagrimedyo ta. Pangusaram aya. Umanay matititod mo. Ngam kastoy kadilatan na kanayon. Dumaw-dawat ang laangan kan kay ti kwarta. Sa anak mo't amaawat kadagiti pag-aplaya. Kat okay lang mat kanya ka. Siyempre, kaslagasawatan. Kasarlaangan ti kurang kadata. Awan pa'y mat ngamin umanay apagkasarta. Ngam karkaro asaan ta makaurnong no awan mo't trabaho. Sakit agag-agas pa'y ninanang mo. Kat anya ngay nga rod ti mabalin no awan pa'y trabahom. Kaya't ko ti agabron. Anya? Apay, saan mo akayat? Saan ko maa? Ngam, no iso ti pakaragsakam. Apay kit din asaan ka suportaran. Pagabruden nak nga rod. Tapno makaurnong ta. O sige, no day tati pagayatam. Apay kit din asaan. Anya? Agabrod ni Ellen? Wan ka no, manang. Nasayaat mo. Tapno saan nga kulkulong lata ni Jabalayo. Sipod na lugi ti negosyo na, di matuna yan rumrumwar. Nasakit tinakam na, manang. Kan, saan amapnak na ikikaklatan iti kwarta. Kaya't nakano, ti agtrabaho. Katwan awan mat ngamin anak yo, tapno da kumapakalinlingayan na. Kaya't ko kumamat manang. Ngam, saan na pa'y siguro at tiyempo? Sana bale? Addan tulat tamat siguro Nanang, at tuyin dagiti agas yo. Ay, apay agim matang ka man, kat adda apay mat. Tapno saan kayo ang maibusan? Pati kayat ko, adotis takyo. Agyaman ak nga rod, anak ko. Ni Manang Carmenton ti kadwayong agpa-check up. Apay, ni Ellen ngay, nauman amang kadkadwa kanyak. Ni Nanang mat, tila ibagbagayo. Apay kumangay ang mauma. Apay nga rod ani Carmit ikunam amang kadkadwa kanyak. Nanang, agabroden ni Ellen. Anya, agabroad. Nanang, Ay, apay ngay apalubusam. katuan tawan mat nga rod trabaho na. Apay, di mo kabaulan nga ipaay dagitik asapulan na. Kabaalak, Nanang. Ngam saan kami nga rod ang makaurnong? Ay, marigatan ka ano pumanaw ni Ellen. Apay kumangay ang marigata na ka. Nga sino ngay ti mga sikasukin ka? Ti mangilaba kadagiti kausmaw. Kabaalak, Nanang. Sa bali matlataan no adda ni Ellen ang mga sikasukin ka. Bayan tayon nga agtrabaho, Nanang. Tanwad dalaang dito'y balay, maas-asiak, tamalmalday. Kan, kasla ka na yun anaunag ti pampanunutan na. Ay, kasta ka day. Nanang, gapon sa iti nakalugit ti negosyo na. Isu abayan tayo latan nga gabrod, tapno makailiwliwag. Kat ala nga rod, anak ka. Addan passport ko rin Baragsakan nakparakan ka, Ellen. Rugyakon ti agaplay. Itapay laang, maragsakan akon, parakan ka. Agan-anad kanto no sa dinuman a lugar ti papanam. Agyaman nak iti amin at ulong mo rin Sikamat. Idiadaan ka, kat sikamat tinang tultulong kanyak. Gaputa kasta ti agayan ayat.
Give and take lang. Kat pagyamanak, tanam-amok tikaskan ka. Saan kanto pulos nga isukat? Promise? Promise. Kasta ka kadimat, Siyempre, si kamot lang ti makagapong no apay akayat ko ti agaprod. Maasyanak kan kang agtrab-trabahong. Iso akayat ka at tulungan. alangarod. Tapno makapagkalay sa tanton. Nanang, nagpawit manan na Ellen. Mapan ko ibang ko. Nasaya at dayta anak ko. Ibang kom ti ipaw-pawit na, tapno adda maurnong yaw. Dayta talaga ti planok, nanang. Diyak kayat akisayan ti ipawpawit ni Ellen. Una anak ko, nagbanugan na mo't dayta. Unanang, tapno daras kami makaurnong. Kat saan ton ngagsublipay. Una, kay at kumutlaeng no adda ditoy ni Ellen. Tamasi kaso na ka, anaimbag. Kentap no adda kadkadwak no kasya nga adda papanak. Saan mo't unay ang makarwar ni manang mo, tadda mo't baby nga anak na. Isa maikawa ak iti kaawan ni Ellen. Aganos tayo pailaan, nanang. San abale, sumangpet to. Hi! Hello? Kabarbaro ka dito opisina? Wen, siya gaya ni Cynthia. Siyak mat ni Rene. Nabayag ka din dito eh? Wan, may saak ka dagiti kabayaganan ditoy. Apay ka di? Kasta ka di? Adan asawa? Adan, ngam aday di abroad. Oh, long distance relationship? Wan, ngam okay lang mat. Tinapatag, adda talag iti tunggal maysa. Sa bagay magkat di Kaadwan ngamin a long distance relationship kat madadaal ti relasyon da. Depende dayta. Dakal ka di ti panagtalag mo iti asawa? Siyempre, saan nakabas tayo sukat tayo jay? Gapo, tulagan mi. Anya titulagan nyo? Agkalaysa kami, apaman ang makasangpat. Oh, kunak man no asawa mo. Akwa. Kasarlangan ti kurang kada kami. Okay. Adoy anak ko, umay kaikan iti sidaan. Ado nga min dya inluto ni manang mo Cynthia. Iso nga umay kaikan, tapno sana kanayon nga itiruwar ti panganam. Agsida kamot iti nataeng. Agyaman ak nanang. Ay na, talaga akailiw kumatan tinatang. Diyak mat ngaminan masango ti agluto. Iso nga rod apadigwan kan. Ala, man kan. Taagaawid ak matan. Tapno sa anak amarabyan di tadalan. Sige nga rod nanang, agan-anad kayo. Kat agyaman ak manan. Pasensya ka na kabsat. Ngam talaga nga inturturod kung tiyo masidaggan ka, takasapulak ti kwarta. Na ospital nga min ni baby, kat kasapulan na tidakkel agatad. Kurang ti kwarta mi. Numabalin, umutang kami pa'y kuma. Tayin inutan mi matlaang abayadan. Sige manang. Mano ayat ti kasapulam. 20,000 ading ko. Sige, manang. Tamang irwarak to pa iti kwarta intong bigat. Ay na, agyaman na kading ko. Imbaglakit din, taanda ka ana-ano sa kabsat ko. Awan anyaman na, manang. Asino kumati agtitinulong? No saan ada tayo? Mabalin ka ding awisan ka intong madamdama? Sa dino? Iti bar? Apay, saan ka ding umininom? Sagpaminsan. No kasta, agrelax ka man. Sumurot ka kanya. Tapno saan apuro ka trabaho. Sige. Sana bale. Ta saan mo't akanayon? Mabalin ka din na arakupan ka. Ne, Cynthia. Anya ka din ti araramidam. Come on, Rene. Saan na ka di akorso nada? Addan asawa ko nakmatkan ka. Asawam lang ti asawam. Ngamit ha?
Siya, di anda dito'y amay mo. Anya? Agayatak ka, Rene. Isa pangasim. Ayatan na kumamat. Kasano day to yan? Nasulisugak ka ni Cynthia. Namin anon adaras nga anda napasamak kada kami. Kasanon, numaamuan ni Ellen. Di naklakid di mapakawan. Saan arumbang amamuan na? Jack kayat nga agsakit tinakam na. Nang runa, kat addan iti adayo. Hello, Ellen. Sino ni Cynthia, ha? Oh. Apay. Anya ti mapaspasamak. Apay nga agsangsangit ka. Among ka diyan nag-friend request kanya. Inaccept ko. Kat di namin na ti relasyon niya. Anya? Ngam awan relasyon mi. Jack inlimod kan kwa na. Nga da asawak. Kat si kadayjay. Awan relasyon niyo. Nga madda mapaspasamak ka na kayo. Pakawanan na kumaelen. Ngam nasulisugak laang. Isuti masidag kanyak. Kaputa kayat mo man. No saan mo kumakayat? Inadaywam ko man. Lalaki ak, Ellen. Saan arason day tarene? Tapno pasakitan na kakastoy. Ellen, pakawanan na kuma. Agsinatan. Saan? Awan ti agsina. Ituloy talata no anya dagiti plano ta. Gaputa si kati asawak. Kita niya ti kayat mong aramidak. Aklo naglagtan dagiti araramidam. Liklik ako ni Cynthia. Nalpasan na pinasaktan na Rene. Ha? Ellen! Hello! Awanan. Imbabanan. Ti awanan bain na Cynthia. Anya ti imbagbagam ka ni Ellen. Apay an aramid mo ti kastoy. Imbagakon kan ka ididampay. Nga addan asawak. Gaputaan mo kasan mo pa'y mat nga asawa. Mangnamnama ak asyak ti pilyam, Rene. Mangnamnama ak nga ayatan nakmat. Ni Ellen ti ay ayatak. Awan ingkarik kan ka, Cynthia. Sikat imasidag kanyak. Sikat inanggargari kanyak. Ita, apaan na kung ti asawak. Saan ka mapakawan no isinanak ni Ellen? Kasta ti panagayat mo ka ni Ellen. Amum dayta, sipud damo pay. Isu adinak mapabasol. Nagsakit, Rene. Nagsakit nga awatan na di nagmayat. Pasensya ka. No rinirebo ko ti biyag mo. Hindi ka madanhagan. Umadayo akon kan ka. Katagkindawak mo ti pamakawan ka ni Ellen. Ibaga ka sana kasinaan. Kaputa isuti ay ayatan. Pangaasim rin eh. Awan pa'y kwartak ita. Sanak pa'y kumamata singiran. Saan ngagsingir ti mayak manang? Anya nga ron. Apay akas laborido ka. Pangasim manang. Awagam ni Ellen. Di na sungsungbatan dagiti awag ko. Apay mat. Ada na aramid ko abasol, manang. Anya tinaramid mo? Nasulisugak iti sa bali a babae. Anya. Kasanwa na aramid mo ti kasta? Sorry, manang. Ngamday jay a babae ti masidag kanyak. Saan arasunday ta rin eh? Manang, pangasim. Tulungan na kuma. Awagam ni Ellen. Kat kasaritam. Ibagam asungbatan na ti awag ko. Ayan ti ibagbagam a babae. Kayat ko akasao. Awanan manang. Imadayon. Ay, nagar-aramid ka iti problemam. Kasanon no saan na ka mapakawan ni Ellen? Saan amabalin manang? Jack Maklo na sinaanak ni Ellen. Matlagayam. Apay nga ron adi ka nagpanunot. Aklo nag-anak kamali ak manang.
Ngam awanan maaramidak. Iso apang asim. Tulungan na ko, ma. Agyaman na, ta sinong batam ti awag ko, Ellen. Pati ti kapsat mo iramraman mo. Gaputa din na kaya tasong batan. Iso nagpatulong akan ko na. Di ka na agbain anang ibaga iti kapsat mo ti aramid mo. Gaputa jak amon ti aramidak. Mabagtita, no sinaanak, Ellen. Matlagayam. Apay nga rod at tinutupam day di ababae. Pakawanan na kuman. Saanan ang maulit day jay. Talaga asaanan ang maulit. Ah, anyat kaya't mo asawan. Sinaan na kon? Apay, day tati kayat mo ang mapasama. Saan? Jak kayat. Jak kayat na sinaan na ka. Agyaman ka taimawag day di asintya. Kat linaw lawagan na ti amo. Iso nga agawid akon. Kat saan akon nga agsubli dito abroad. Agpaiso. Wan, tapno saan akalukwan tar aramidam dita. No kasta, kaano ti panagawid mo? Sukunan ka. Umawag ag tumanan kan ka. Agyamanak Ellen. Tainik kanak, iti may kadwa gundaway. Ita, nagkasar kamin kini Ellen, Mr. Longley. Nangibangon kamin iti negosyo na, ta iso ti pagbisbisian na ita. Tuy pagayam mo, Rene. Agyaman ak pagayam Rene, iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, agyaman ka, tanaikan ka pa iti may kadwa agundaway. Ket agbalin ko maaleksyon kada tayo dagiti kapadasan tayo iti biyag. Saan mo nga ulitin ti inaramid mo? Tanupod no nga ay ayatem ti may sa tao, saan mo ama itured, apasakitan, tiriknana. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan arine. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Longley. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.